Halo guys, malam ini kita ada makan malam spesial karena udah gelap ya. Oke, mau makan malam spesial. I want to play. Jadi kita mau makan malam spesial guys buat kita. Pas hujan lagi guys. Ini masih jam ya, ini masih jam 5 sore. Tapi udah gelap karena udah mau winter. Nah, restorannya itu cuman berapa ya? 500 meter kali dari rumah kita ya. Nggak jauh. Nah, ini dia. Di sini tempatnya, guys. Tapi kok gelap ya? Kok gelap? Enggak kan? Kok gelap? Question mark. Kok sepi? Halo. Aduh. Kok gelap? Nggak buka apa gimana? Coba lihat. Jadi guys, kita tadi udah ke tempatnya, ke restorannya. Ternyata masih tutup. Dan dia jam bukanya ternyata ada 2 sesi. Jadi untuk sesi malamnya itu 5.30, setengah 6 sore sampai jam 11 malam. Jadi kita akhirnya ke ATM dulu ngambil duit karena takutnya kan mereka terimanya cuman cash, karena hati-hati ya di restoran di Jerman ini kebanyakan itu cash atau ATM. Jadi kita perlu siapin cash juga karena kadang takutnya dia nggak I can't hear you. ya, mesin geseknya itu takutnya kadang juga error atau apa katanya gitu. Jadi kita harus siapin cash juga. Jadi kebetulan ini mereka belum buka, jadi kita ke ATM dulu. Kita mau sesi malam karena sesi malam ini dia ada barbeque-nya guys. Barbeque-nya ini kita bukan barbeque, apa, grillan ya, grill. Jadi kita bisa request dipanggang. Kita bisa request dipanggang. Kita pilih semua yang kita mau, terus mereka akan panggangin. Seru sih dan enak juga. Jadi kita bisa bervariasi gitu makannya. Soalnya mereka punya mushroom. Ya. Dan di restoran Chinese food seperti ini, yaitu di Jerman itu banyak yang ada buffetnya dari 9 euro, 3, tapi sejak pandemi ini semua naik. Contoh yang di restoran yang dekat rumah kita ini sekarang untuk orang dewasa itu 21 euro per orang. Untuk anak di bawah 5 tahun itu 6 euro. Jadi kita mau ke ATM dulu ya guys. Yeay, akhirnya kita sampai di sini ya. Oke. Ini restoran yang kita mau datang guys, Treppenhaus. Yuk. Go inside. Yeay. Kita nggak bawa masker? Gitu, meja-mejanya. Tuh, ciri khas Chinese-nya. Ya. Wow, bagus kan guys? Guys, kita udah mulai makan dan ini buffetnya ya. Ini ronde pertama guys. Ini ya. Ini kita pesan Chinese tea. Bagus ya potnya, lucu. Oke, selamat makan ya. Selamat makan. Bagus nih ya. Potnya bagus guys. Jadi yang makan tuh betah duduk lama. Ya Michelle, kamu udah ambil barbeque-nya? Belum ambil barbeque-nya. Grillannya mantap coy. Hah? Mantap nggak? Itu grillannya tuh, barbeque-nya ya. Ronde kedua guys. Ronde kedua, yang itu sana udah mau ronde ketiga. Ini ronde kedua. Guys, tibalah kita ke makanan penutup.
Nih, nggak makanan penutup. Oke, jelly. Eat your jelly. Eat your jelly. You can't bounce it. Boing, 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 boing. Akhirnya guys, kita udah makanan penutup guys. Nih mereka. Dan kita makan makanan penutup ini, habis itu mau bayar. Ini seru guys, kalau makan di buffet kayak gini. Kita bisa bebas milih apa yang mau dimakan. Dan kita bisa bebas milih guys apa yang mau dimakan. Dan rata-rata restoran Chinese di sini tempatnya tuh bagus ya, restoran. Dan makanya menarik. Apalagi kalau ada buffetnya atau makan sepuasnya, wah itu seru banget. Thank you ya guys yang udah selalu nonton vlog kita. Sampai jumpa di vlog berikutnya.